Podpol rozpoczął Backflipa z Kordoną, a teraz Backflip Kickflipper do Indii! Brawo, brawo! Jest to oczywiście solidne w wykonaniu Libora. I lecimy dalej. Brawo 8. Teraz Backflip Jader. Ale słuchajcie, grube triki lecą. Naprawdę kompletnie jedziemy. Backflip, oj Backflip. Backflip Kickflipper w wykonaniu Libora Podpola. I wylądował bez trzymania. Pięknie, kierownicy. Nowy laser. I piękny line-up low. Idealnie wykonany underflip od Libora Podpola. Backflip do Puderkankan. Zobaczymy, co przygotował. 23 metry odległości. Pięknie. Idealnie wykonany sidewalk albo także freestyle. I słuchajcie, Libor Podpol szykuje się do kolejnego triku. Ustawia się do kickera, żebyśmy mieli zobaczyć to, co było na X-Fighters, ale potrzebny jest hałas.